بسم الله. السلام عليكم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي ولا رسول بعده. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الحدي حدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة Ma'asyar muslimin awal muslimat Al-hadirin wal-hadirat Awal musyahidin awal musyahidat Alhamdulillah Setelah Sangat lama kita tak bersuah di masjid ini Sudah dua tahun ya Hah? Setahun Rasanya dua tahun Nah Hah? Subhanallah. Ya memang kita berharap kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah meridai pertemuan ini. Dan kita juga berharap kepadanya semoga wabah dan pandemi segera segera diangkat dan dijauhkan dari negeri ini. Amin. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala dalam kondisi yang seperti ini kita masih bisa dan diizinkannya mengaji. Mudah-mudahan di samping menjaga imun dengan mengaji kita menambah iman. Masyarikharam yang dirahmati Allah, selawat dan salam kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang mudah-mudahan senantiasa menjadi imam kita pembimbing dan pengarah kita sebab siapa yang mengikutinya pasti selamat dunia akhirat dan siapa yang menyimpang dari jalannya dikhawatirkan akan menderita dan melarat di dunia dan juga di akhirat. Ma'asyar muslimin wal muslimat rahimanillah wa iyyakum sama-sama kita maklumi bahawa kita di hari ini memasuki hari ketiga atau malam ketiga dari al-ashru al, al awail sepuluh hari pertama bulan zulhijjah maashirul kiram. Karena pada bulan ini Allah subhanahu taala telah mewajibkan kepada umat Islam bahkan umat-umat sebelum kita untuk melaksanakan ibadah yang merupakan rukun yang kelima dari rukun Islam. Nah, karena ini ibadah yang mengerjakannya dengan penuh keikhlasan dan tidak diikuti dengan berbagai dosa dan pelanggaran tidak berkata yang tidak baik atau kata-kata keji atau berbuat keji dan tidak pula melakukan dosa besar kepastikan di dalam berhaji raja'a min zunubihi kayaumi waladatu ummuh Kembali haji itu seperti orang yang baru dilahirkan bersih dari dosa. Subhanallah. Ma'asyiral kiram dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Wal hajjul mabrur laisa lahu jazaa'un illa jannah. Haji yang mabrur tidak ada balasan baginya kecuali surga. Laisa lahu jazaa'un ilal jannah Tak bisa dibalas dengan apa-apa kecuali balasannya hanya surga tuan-tuan tahu sendiri mana yang lebih mahal dunia atau surga Hah? mana yang lebih mahal dunia apa surga serius ini Hah? surga kau muslim dan muslimat dirahmati Allah antum tahu di mana lebih mahal surga daripada dunia mendapatkannya butuh Berapa lah yang tu bisa? Ada seorang ahli ibadah di basah dahulu. Jadi terdekat dalam hadis Nabi SAW beribadah 500 tahun. Ya hampir tak ada dosa ya. Karena dia tafarruq li ibadah. Ketika di akhirat kata Allah SWT. Adakhilu abdi hadhal jannah biri rahmati. Masukkan hambaku ini ke surga dengan rahmatku. 500 tahun. Umur antum berapa? Umur anda berapa? Sudah sampai 500 bulan. Oh, belum juga, 500 bulan pun belum. Masyaallah kiram dirahmati rahmati Allah. Masukkan hambaku ini dengan rahmat ke surga. Dia jawab, "Enggak. Saya mau masuk amal dengan amal saya." Ya kan? Antum sudah pernah dengar kisah ini kan? Belum ah, ya sekarang Kalau sudah kita lewati aja, nah. Nah. Katanya, tidak ya Allah, saya masuk surga dengan amal saya. 500 tahun, Masa ada asma 50 tahun masuk surga juga dengan amal, apa dengan rahmat, saya dengan rahmat juga enggak. Harus beda kala dikit. 500 tahun. La ilaha illallah. Kata Allah Subhanahu wa taala, "Adkhilu 'abdi hadzal janna bi rahmatih." Masukkan hambaku ini ke surga dengan rahmatku. Dia jawab, "Enggak ya Allah, harus dengan amal saya." Sebagai balasan. Subhanallah, sampai tiga kali Allah katakan kalau gitu, ayo kita berhitung. Ah, ayo kita apa itu? Ternyata dihitung amalnya dengan nikmat yang Allah berikan di dunia ini baru nikmat penglihatan hampir habis seluruh pahala 500 tahun. Berarti kalau antum yang 500 bulan tidak cukup. Ya untuk pendengar penglihatannya tidak cukup. Masyaallah kiram. Nah, mahalnya dunia, mahalnya surga dibanding dengan dunia ini dalam hadis sahih Muslim orang yang terakhir masuk surga Hah, pernah dengar juga? Tidak juga ya? Pernah? Siapa orangnya? Antum? Tidak Orang yang terakhir masuk surga diberikan kepadanya 10 kali nikmat dunia. Berarti surga lebih lebih mahal. Ma'asyiral kiram dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh itu Allah subhanahu wa ta'ala Berikan pahala yang luar biasa ini Kepada orang yang melaksanakan haji Man hajja walam yafsuk walam yarfuth raja'a min zunubihi kayomi waladatu ummu Siapa yang haji tidak berbuat fasik Tidak buat-buat rafath Maka kembali dari Hajinya seperti baru dilahirkan Kalau baru dilahirkan mati Masuk mana? Hah? Serius ya, sih. Masuk surga. Naam. Masuk surga antum kok ragu-ragu ya? Ya, karena dia ndak mati waktu kecil jadi ragu dia. Ya? Naam. Kaum muslimin dan muslimat dirahmati Allah, ini sinkron dengan hadis Nabi katakan tadi, Al-Hajjul Mabrur laisa lahu jazaa'un Al-Hajjul Mabrur laisa lahu jazaa'un illa al-jannah. Haji yang mabrur yang tidak ada dosa besar di dalamnya maka sama eh, balasannya tidak lain adalah sur, surga masyur kiram nah haji yang begitu besar yang fadilatnya siapa yang mati dalam melaksanakan haji misalnya ikhlas dia mutaba'an Nabi alaih salatu tidak buat rafat masuk ke mana? ha? kok ragu lagi baru cari dibilang masuk ke mana? masuk surga masyur kiram dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala Nah, biasanya Allah Subhanahu wa taala hari-hari yang dimuliakannya atau hari-hari yang amalan ditingkatkannya maka biasa diiringi dengan amalan-amalan yang mulia pula. Hari-hari yang mulia pula. Kalau kemarin bulan Ramadan, antum masih ingat kan? Sebelumnya ada bulan Rajab dianjurkan untuk puasa di bulan Rajab sebagai usaha kita bercocok tanam mulai bertanam selepas itu di bulan Syakban dinaikkan lagi di saat memelihara dan menyiram kalau ditanam di Rajab disiram di Syakban Ramadan tinggal Hah? tinggal panen Makanya orang-orang beriman itu datang Ramadan bersenang ria. Kadang musim panen. Sedangkan orang-orang yang kurang tak bercocok tanam sebelumnya datang Ramadan risau. Pasalnya orang dah panen dia baru. Orang dah panen dia baru. Baru nak bercocok tanam. Sempat antum berkebun dengan orang. Di samping, di samping kebun orang yang ini sudah panen. Antum baru staking baru menebang-nebang. Semangat enggak? Hah? Mana yang semangat? Yang panen atau yang <laughs> yang panen? Makanya kaum muslimin dan muslimat, maka Allah berikan kelebihan-kelebihan puasa di bulan Rajab, puasa di bulan Syaban, semakin mendekati hari hanya Ramadan, dia semakin bagus. Semakin ditinggikan Allah Subhanahu wa taala fadilatnya. Maka kita dapatkan Nabi kita alaihi salatu wassalam puasa di bulan Sya'ban lebih banyak dari puasa di bulan Ramadan. Ya. Ah, masih masih bangun alhamdulillah. Ya, lebih banyak dari puasa di bulan Rajab. Bukan Ramadan. Ramadan memang harus penuh. Masyaul ma kiram. Lebih banyak di Puda bulan Ramadan. Masyaul ma kiram. Kemudian panen biasanya selepas panen antum nak segera selesai atau nak berlama-lama panen? Hah? Pikir dulu, pikir dulu jawabannya. Pikirkan dulu jawabannya. Antum senang panen lama-lama atau sebentar aja? Senang lama ya, masya Allah. Saya sama. Ya, kalau lama kan banyak hasilnya. Kalau sebentar sedikit hasilnya. Iya tak? Ingin lama panennya, betul saya? Iya tak? Antumnya sebentar aja panen. Lama, sama juga semasa kita. Alhamdulillah. Ingin panen lama. Apa sebab panen itu mengasihkan Kerja yang memenatkan memanatkan. Maka setelah Ramadan ada puasa sunat bulan Syawal. Man sama Ramadan, thumma atba'u sittan min Syawal, kana ka siyam dahr Siapa yang subhanallah. Siapa yang puasa Ramadan Lalu diikuti dengan puasa enam hari di bulan Syawal, maka dia seperti puasa sebulan penuh, betul? Setahun, Alhamdulillah. Berarti nyimak, ini yang pentingnya. Kau muslimin, waktu kita tak lama sampai isya aja. Karena ini perdana ini, tak boleh lama-lama. Saya? -lama. -lama. Nah. Masyarakat kiram dirahmati Allah. Sampai mana tadi saya? Panen agak lama ya, Alhamdulillah. Bulan Syawal. Siapa yang puasa Ramadan mengikutkannya dengan 6 hari di bulan Syawal seperti puasa setahun penuh. Makna segala sesuatu yang meliputi yang mengiringi kebaikan maka Allah berikan pula fadilat-fadilat kepadanya. Demikian juga di bulan haji ini. Haji merupakan rukun. Tentu yang rukun lebih utama dari yang bukan. Yang bukan rukun mana yang lebih tinggi haji rukun daripada haji sunat ha haji rukun alhamdulillah oleh sebab itu oleh sebab itu Allah peringatkan kita untuk haji itu mesti itmam bahasanya waatimul hajja wal umrata lillah sempurnakanlah haji dan umrah karena Allah sempurna dari sisi kalau dah mulai harus sampai selesai kemudian sempurna dari sisi pelaksanaannya kefiatnya kemudian dari sisi keikhlasannya maka Allah ingin kita tamam terbaik dalam pelaksanaan haji tersebut oleh itu kita disuruh untuk melaksanakannya mengikut orang yang paling baik hajinya siapa dia Rasulullah sallallahu alaihi wassalam maka nabi katakan khudhuni manasikakum ambil dari saya manasik kalian kenapa sebab yang paling maksimal yang paling baik terbaik hajinya adalah nabi alaihi salatu wassalam. demikian juga dengan salat salat yang merupakan rukun Islam yang pertama Kalau salah betul kan ya saya? Salah. Rukun Islam pertama. Ah, lupa. Memang kalau ada kuliah ini lupa apa pelajaran SD. Ini. Rukun Islam yang pertama? Syahadat. Terus kenapa diam sih bilang salat? Ah, rukun Islam yang pertama setelah syahadat. Oke. Okay. setelah asyhadataini. Di mana bila lulus antum dengan pertanyaan di alam barzakh Merobok nanti yang pertama dihisab di akhirat apa salat sebab kalau antum tidak lulus dengan merobok di kuburan besok tidak ada hisab lagi tidak ada selesai masuk neraka tanpa hisab yang masuk neraka tanpa hisab mau ya tidak masuk tidak masuk dah masuk nominasi kalau sudah dah, sudah tak masuk nominasi perlu diperhitungkan lagi ya tidak Antum mau masuk neraka tanpa hisap? Ya nyaman gitu tanpa ada pemeriksaan <laughs> langsung. <laughs> nauzubillah thumma nauzubillah. Masyaallah kiram dirahmati Allah. Ma yang masuk surga ini. Yang pertama yang ditanya kepadamu adalah as-salat. Awwalu ma yuhasabu alaihi al-abdu yawm al-qiyam as-salat. Yang pertama dihisab kepada seorang hamba pada hari kiamat adalah salat. Bila diterima salat ini, diterima amalan yang lain. Bila ditolak, ditolak amalan yang lain. Oleh itu Nabi sallallahu alaihi wasallam pun kemudian sebelumnya Allah Subhanahu wa taala menyuruh kita dengan salat dengan perintah bukan kutiba alaikumus salat ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus salat tidak tetapi wa aqimus salat ya dah wa aqimus salat dirikan salat sebab apa sebab kalau solat berdiri, seluruh amal yang lain akan berdiri. Maka silahkan diteliti. Orang yang mulai melenceng di solatnya, sebelumnya sudah melenceng di akidahnya. Ya, melenceng di akidahnya, kemudian di solat dia mulai berinovasi pula. Kemudian di amalan yang lain akan lebih mudah dia berinovasi. Makanya kaum muslimin dan muslimat, dulu para siswa, para penuntut ilmu, bila nak berguru, dia lihat salat gurunya seperti apa. Kalau salatnya seperti salatnya Nabi alaihi salatu mereka lanjutkan. Kalau tidak, ini memperburuk salat kita ini. Masyaallah kiram. Oleh itu bila seseorang di salatnya istiqamah dengan salat Nabi alaihi salatu atau berusaha sedetil mungkin ikut Nabi alaihi salatu Karena Nabi ada yang terbaik solatnya. Oleh sebab itu, sallu kama ra'aitumuni usalli. Salatlah kalian seperti kalian salat. Nah, berangkat dari sini. Ma'asyiral kiram dirahmati Allah, kita ingin menjadi yang terbaik di hari-hari terbaik ini. Kan ingin enggak? Enggak mau. Menjadi yang terbaik di hari-hari terbaik ini. Sebenarnya kata simpulnya mudah sekali, ya, mudah sekali, iaitu contoh manusia terbaik di hari-hari terbaik ini, contoh generasi terbaik di hari-hari terbaik ini. Mashallah kiramli rahmati Allahumma Taala, Nabi Nabi kita Alaihi Salatu Wassalam secara mutlak mengatakan ma min ayamin. Al-amalu salihu fihinna Ahabbu ila Allah Min ashri zil hijjah. Tiada hari Hari yang amalan salih Ya amal salih Bila dikerjakan Lebih dicintai oleh Allah Amal salih ini Dibanding amal salih yang dikerjakan Di sepuluh hari pertama Bulan zulhijjah Subhanallah tadi kita di mukaddimah mengatakan 10 Zulhijjah ini semakin dekat dengan hari pelaksanaan haji bahkan sebagian harinya adalah pelaksanaan haji bahkan mungkin seluruh harinya pelaksanaan haji kenapa bisa misalnya Seseorang datang menuju Makkah dengan niat haji tamattu. Haji tamattu, haji atau haji qiran. Yang jarak tempuh dari negaranya atau dari rumahnya. Dari tanggal 1 tanggal sampai tanggal 8 Zulhijjah. Otomatis dia umrah dari tanggal 1 sah dari miqat umrah dari miqat kalau dulu zaman dulu terbayangkan ini sebab dari Zil Hulaifa. Zil di mana? Pada lupa. Atau belum pernah ke sana. Nah, perkencang doa di bulan hari-hari ini ya. Semoga sampai Zul Hulaifah, Bir Ali di Madinah. Kalau berangkat dari Zibir Ali menuju Makkah, jarak tempuhnya sekira 8 hari. Kalau berangkat tanggal 1 sampai Makkah Dulu bukan sekarang nih. Kalau sekarang 8 jam. Mana yang enak? Haji dulu atau haji sekarang? Nah, sekarang yang enaknya antum enak istirahat. Nah, enaklah haji dulu lama. Haji sekarang? Sebentar. Mana yang lebih afdal? Yang lama apa sebentar? Ah, kita gantung juga ya Tapi ada dari sisi niat, keikhlasan Kemudian amalan Kemudian ada lagi Tingkat kesulitan Tingkat kesulitan Saya yakin makanya haji as-salaf itu Lebih abdul dari haji kita hari ini Dari banyak sisi Mungkin tak sekarang kita bahas MasyaAllah. Ingin menjadi yang terbaik di hari-hari terbaik ini hari tidak ada hari yang terbaik yang lebih dicintai Allah beramal soleh padanya amal apapun amal apapun karena itu al-amalus soleh fihinna ahabu illallah min ashrizil lebih afdal dari afwan tidak ada amalan salih yang lebih dicintai Allah dilakukan melebihi amal salih yang dilakukan di 10 pertama bulan Zulhijjah semakin mendekati haji ini. Masyaallah Ma kiram. Ditanya oleh sahabat, "Walal jihadu fi sabilillah?" Sekalipun jihad fi sabilillah ya Rasulullah. Ya. Tuan-tuan tahu sendiri jihad jihad kenal jihad? Ha? Atau kena takut dengan jihadnya? Bayang orang ledak sana ledak sini bunuh sana bina sini dan sebagainya, tidak itu jahat. Jihad, ya jihad itu maknanya sangat suci. Ya sekarang saya tak bahas itu lagi panjang lagi nanti tidak selesai kaji kita. Ya intinya jihad dalam Islam itu menghidupkan, menghidupkan, bukan menghabisi menghidupkan bukan menghabisi. Makanya ada aturan-aturan yang syariatkan bukanlah tujuannya adalah untuk membunuh orang, tapi adalah untuk menyelamatkan umat manusia. Menyelamatkan umat manusia. Masyarakat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Wal jihadu fi sekalipun jihad fi illa rajulan kharaja binafsihi wa malihi kecuali seorang laki-laki yang pergi berjihad sendiri maksudnya dengan diri sendiri dia sendiri yang melakukannya bukan membiayai orang untuk berjihad karena membiayai orang berjihad sama dengan berjihad enggak ini dia sendiri yang pergi berjihad kemudian bimalihi dengan hartanya sendiri pula hartanya dan jiwanya sendiri falam yarji minhuma bisyai' tak satu pun yang kembali dari keduanya. Dia mati syahid, hartanya habis dibelanjakan fi sabilillah. Nah, kalau ini tidak bisa ditandingi. Kalau ini tidak bisa ditandingi sebab yang mati syahid masuk surga tanpa hmm. Kalau oh, tadi masuk neraka tanpa hisab. Kalau ini masuk surga tanpa hisab. Subhanallah. Kecuali satu, utang. Nah, masyaallah kiram yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kalau demikian, tuan-tuan yang punya semangat jihad. Ya kan ada yang semangat jihadnya. Hah, sekarang nih. Sekarang ini beramal soleh di 10 hari pertama bulan Zulhijjah lebih afdal dari lebih afdal dari kok lupa baru saja lebih abdul dari jihad bisa bililah sekalipun berarti subhanallah antum di sepuluh hari pertama ini berjihad beramal saleh kalaulah kemarin tuan-tuan dan puan-puan ketika di bulan Ramadan sangat bersemangat untuk menyiapkan perbukaan untuk orang yang puasa sah bersedekah biar biar cepat ya bersedekah baik berinfak untuk pembangunan masjid berinfak untuk kenyamanan masjid berinfak untuk kegiatan masjid semangat atau semangat berpuasa dah jelas karena memang wajib daripada tak semangat lebih baik puasa puasa dengan semangat dengan tak semangat beda tak ya beda dengan semangat ringan dan kita dapat banyak kelebihan. Kalau tidak semangat, mengeluh. Kalau mengeluh, bisa menghabiskan pahala. Maashirakallah. Dengan semangat, kemudian salat, masya Allah, dengan semangatnya, maka hari ini di sepuluh hari pertama ini, di sepuluh hari terbaik, bahkan siangnya lebih baik daripada siang sepuluh malam pertama terakhir bulan Ramadhan kan sebaik-baik hari di bulan Ramadhan sepuluh malam sepuluh malam terakhir dan sebaik-baik siang maafkan sebaik-baik Ramadhan itu adalah sepuluh malam ter terakhir. Nah sepuluh malam terakhir memang malam lebih baik dari sepuluh malam terakhir Ramadhan tetapi siangnya sepuluh hari pertama bulan Zulhijjah lebih baik dari siang hari 10 terakhir bulan Ramadan seperti katakan oleh Syekhul Islam Ibnu Taimiyah rahmatullahi taala alaih karena Nabi mengitlakkan al amalussalih salih ilallah ila Allah min asyuzul hijjah ma'asyiral kiram Nah sebagaimana semangatnya bersedekah maka sedekah pada hari ini bisa lebih afdal daripada sedekah di siang hari bulan Ramadan sekalipun 10 hari terakhir. Sebagaimana antum semangat yang kemarin, semangatlah sekarang. Dan ingat Allah tidak hanya memperhatikan jumlah yang banyak tetapi adalah mana yang rutin kita lakukan. Masyaallah Ma karam. sebagaimana salat kita terjaga di bulan Ramadan, maka salat di bulan Zulhijjah mesti lebih terjaga pula. Karena amal saleh ahabu ilallah pada hari hari terbaik ini. Masyaallah Ma kiram dirahmati Allah. Nah apa yang mesti atau yang bisa kita lakukan sehingga di hari-hari terbaik ini menjadi orang terbaik. Pertama, kaum muslimin dan muslimat dirahmati Allah. Allah Maha Kuasa untuk mencipta dan memilih apa yang dikehendakinya. Melebihkan hari ini dengan hari yang lain itu urusan Allah SWT. Tahu tidak tahu hikmahnya kita, kita mesti menerimanya. Tentu kalau lebih tahu, mungkin lebih menguatkan kita. Tadi sudah saya sebutkan bahwasanya dia mengiringi amal besar, yaitu haji. Maka diutamakan. Supaya orang bersemangat, baik yang haji maupun yang tak bisa haji. Kan orang haji kan semangat tu, nak pergi. Apalagi mendengar dilaksanakan di hari-hari yang amal saleh padanya, terbaik. Maka siapa yang menghayati ini, pasti dia akan berusaha melaksanakan hajinya sesempurna mungkin. Ambil manasik dari Nabi SAW. Dia ingin sebelumnya salat yang menjadi kebanggaannya nanti di akhirat. Dia ingin salat sesempurna mungkin. Maka dia ikuti salatnya Nabi SAW. Dia ingin pula bahawa puasanya, sedekahnya, kurbannya, salat idnya, takbir, tahmid, tasbihnya, salawatnya, mesti yang terbaik. Maka dia ingin mengambilnya dari yang terbaik. Yaitu Nabi SAW wassalam atau melalui generasi terbaik yaitu sahabat radhiyallahu taala anhum ajmain masyaallah Ma kiram dirahmati Allah maka di bulan-bulan ini khususnya Ashurul haji dan bulan haram apalagi ini juga di bulan haram mungkin pernah tuan-tuan dengar hikmahnya kenapa di bulan sebelum haji dan bulan setelah haji ada bulan haramnya apa hikmahnya? Hikmahnya adalah karena orang yang pergi haji perlu menempuh perjalanan jauh. Di antara mereka perlu perjalanan jauh. Andainya tidak ada bulan haram, mereka tidak aman di jalan. Tidak aman di jalan. Karena kapan amannya dari serangan setelah masuk tanah haram? Ya tanah haram berapa? 40 km diameternya. Itu tidak, tidak, luas. Maka Allah haramkan masa perjalanan menjelang haji itu. Dan sejauh-jauh jarak tempuh. Kalau dulu dengan perjalanan biasa naik onta. Lebih kurang satu bulan. Lebih kurang satu, satu bulan. Ma'asyil kiram dirahmati Allah satu bulan perjalanan maka mereka mereka menuju Makkah di bulan Zulqa'dah aman walaupun bulan haji mulai Syawal bulan haji mulai Syawal tapi bulan haram di bulan Zulqa'dah dan subhanallah Allah Maha Kuasa menggerakkan hati hambanya sekalipun orang or, sekalipun mereka orang-orang musyrikin orang-orang Arab dulu musyrikin mereka beriman pada Allah tapi syirik. Jadi Berarti orang beriman mungkin syirik. Hah? Allah yang bilang ya akhi Allah yahdik. Allah yang bilang, "Wa ma yu'minu aktsaruhum billahi illa wa hum musyrikun." Hah? Berarti kan tidaklah beriman sebagian besar mereka kecuali dalam keadaan syirik. Tapi orang kafir tidak mungkin beriman. Jelas? Orang beriman mungkin saja melakukan syirik. Bisa dia sengaja atau tidak. Tapi Allah menyebutnya bukan maksud iman yang kita definisikan secara istilah iman yang sempurna tidak. Mereka beriman pada Allah, beriman pada hari, ya beriman pada malaikat, beriman pada sebagian ajaran. Nah, tetapi mereka tidak, ah, ha? tidak bertauhid mereka tidak bertauhid. Jadi sebagian besar mereka beriman kepada Allah tapi tidak bertauhid kepada Allah tabaraka wa ta'ala. Maka oleh sebab itu amalan terbaik yang paling dicintai Allah Subhanahu wa ta'ala adalah yaitu hak pertama Allah tabaraka wa ta'ala. Apa hak pertama Allah pada kita? Ya Muaz, labbaik wa sadaika ya Rasulullah. Atadri ma haqqullah 'ala al-ibad? Qala Allah wa rasuluhu a'lam. Muas pernah bonceng bersama Nabi di atas seekor keledai. Lalu Nabi katakan, "Ya Muas, kamu tahu tak apa hak Allah terhadap hamba-hambanya?" Muas mengatakan, "Allah wa rasuluhu a'lam." Bertiga kali Nabi bertanya seperti itu. Lalu Nabi katakan, Haqqullahi ala al-ibad ay ya'buduhu wa la yushriku bihi Hak Allah kepada hambanya adalah mereka beribadah kepadanya tanpa menyekutukannya dengan sesuatu. Karena ini hak terbesar. Karena ini hak Allah yang paling besar kepada hambanya. Maka jadilah dia misi utama para nabi dan rasul. Ah, baca ayatnya. Walaqad ba'athna walaqad ba'athna fi kulli ummati rasulan an a'budullaha Sesungguhnya kami utus kepada setiap umat seorang rasul, dakwanya apa? An a'budullah wajtanibut tagut. Beribadahlah hanya kepada Allah dan hindari sembahan-sembahan selain Allah tabaraka wa ta'ala. Ma'asyarul kiram. Oleh itu, yang terbaik yang mesti kita benahi, yang mesti kita lakukan di bulan-bulan ini, khususnya di 10 hari pertama, hari-hari terbaik ini adalah memurnikan tauhid kita kepada Allah Tabaraka wa Taala. Kalau tuan-tuan amati, tuan-tuan amati zikir-zikir karena masuk hari pertama sudah disunnahkan kita untuk banyak ber, berzikir berzikir kepada Allah fi ayyamin ma'lumat pada hari-hari yang diketahui wal fajri wal layalil demi waktu fajar dan 10 hari atau 10 malam Abdullah bin Abbas menafsirkan maknanya adalah 10 hari pertama bulan Zulhijjah Allah bersumpah dengannya kalau bersumpah dengannya besar apa kecil Allah membesarkannya. Masyaallah kiram dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Maka kita amati zikir-zikir kalau tidak bertasbih kepada Allah atau memurnikan pujian hanya kepada Allah atau membesarkan Allah atau memurnikan tauhid la ilaha illallah wahdahu la syarik kalam kalau kita lihat lagi bagaimana zikir yang paling afdal yang dilakukan oleh orang-orang yang haji apa zikirnya Orang haji. Labbaik Allahumma labbaik. Belum pernah haji saya. Cepat daftar saya. Nanti dah tuan tak kuat lagi. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Rindu kita dengarnya. Rindu kita dengarnya. Tapi takdir Allah pada tuan ini dan tahun kemarin Allah belum mengizinkan kita dengan pandemi ini Barangkali ada sesuatu yang Allah inginkan dan kehendaki Tetapi bersabarlah Siapa yang sudah punya niat pergi haji Tetapi terhalang gara-gara pandemi Mudah-mudahan Allah berikan kepadanya pahala haji Pahala haji Bisa? Bisa kan? Nah, man hamma bi hasanatin qataba Allah hasana, wa kutibat lahu hasan wa fa lam ya'mal biha lalu dia belum kerjakan kutibat lahu hasanatun kamilah dituliskan baginya pahala sempurna suatu hasanah sempurna makanya Abdullah bin Mubarak rahimahullah ketika dia haji Abdullah bin Mubarak kenal alustad ya orang sana Nah, tidak jauh ni. Ya, kalau ni pakai atlas tidak jauh ni. Orang Rai ni. Eh, eh, ya, orang Maru. Al Marwazi. Abdullah Mubarak Al Marwazi. Rahimahullah pada salat 80 hijriah. Dia ini pernah haji dan biasanya kalau haji itu selalu bawa rombongan satu kecamatan lah gratis. Tapi dia tidak umumkan gratis. Siapa yang nak haji daftar setor. Uang dicatat berapa setor nanti di disimpan di La dia. Kemudian nanti pergi haji semua biaya ditanggung oleh Abdul Mubarak. Sampai nanti kalau sudah sampai di rumah dan selamat setelah haji belanja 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 hadiah hadiah untuk bawa pulang di Mekah semacam cerek kuning. Ya orang sekarang cerek kuning ya. ya. Pak Eji apa lagi yang terkenal tasbih koka minyak wangi dan sebagainya di belanja dia bayar semuanya. Abdullah Mubarak. Kemudian ziarah ke Madinah. Setelah bersikir lama di Madinah, belanja lagi oleh-oleh -ole dari Madinah. Habis itu pulang kampung. Semua dibangun, ditanggung oleh Abdullah Mubarak ini. Sampai di rumah, uang yang tadi disetor dikembalikan dua hari sampai di rumah, diundang orang itu semua ke rumah dengan keluarganya. Nah antum setor 25 juta balik 25 juta Antum setor 20, 20 juta Antum setor sekian, sekian Tak ada dikurangi Dan ketika mau pulang selesai syukuran Dia kasih masing-masing jemaah yang haji tadi dua pasang jubah Hah? Pengen juga kita kayak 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 kaya seperti dia Jadilah enggak ya Subhanallah kaum muslimin Harta apa semua ongkos yang diserahkan itu diberikan. Nah, dalam salah satu perjalanannya, beliau biasanya setahun ini haji, tahun depan dia tidak haji pergi berjihad. Ke perbatasan. Habis itu haji lagi tahun ini. Subhanallah, jihad ternyata tidak menghabiskan hartanya. Ya? Gimana cara menghabiskan hartanya? Memang orang kaya itu, ya orang yang berinfak itu hartanya aja payah menghabiskannya. Yang susah nghabiskan ini yang tidak berinfak kayak kita. Astagfirullah. Padahal sudah off suaranya. Allah Mas waktu saya. Mas waktu selesai. Hah? Azan sambil nunggu komat ya. Azan sambil nunggu komat seperti biasa. Atau antum tidak mau? Kita selesaikan aja. Nah. Ma'asyar kiram. Abdullah Mubarak ini rahimahullah pada suatu perjalanan hajinya dia dihadang oleh seorang ibu janda tapi jangan lain terbayang pula saya dihadang oleh ibu janda dengan anak yatimnya empat atau lima orang jadi ditinggal mati suaminya minta sedekah bantuan Abdullah Mubarak rahimallahu seorang ulama besar di samping ke orang kaya besar juga ulama besar dan tokoh masyarakat Masya Allah Melihat ibu ini dengan empatnya yatimnya, dia ingat firman Allah Subhanahu wa ta'ala, "Waman ahyaaha fa ka'annama ahya an-naasa jami'ah." Siapa yang menghidupkan satu jiwa seperti menghidupkan seluruh umat manusia. Ini empat saya. Maka dia tahu pahala untuk menghidupkan orang ini supaya jangan minta-minta lagi. Maka dia tanya kepada tukang apa apa tukang pegang duit apa namanya? bagian keuangannya uang kita tinggal berapa dijawab olehnya tinggal seribu kalau kita balik lagi kampung tidak jadi ni haji berapa kos kita 30 dinar sisihkan 30 dinar kita balik kanan kasihkan 970 dinar ini pada ibu ini Anda tahu berapa 970 dinar itu kali 2 juta setengah ayo kira-kira antum -kira, kalau ketemu janda yang seperti itu pendapatannya mau tidak nikah sekarang belum menikah kan? Iya, 2 miliar setengah. Mau enggak? <laughs> Kau muslimin dan di dirahmati Allah SWT Jadi dia katakan Hada hajjuna hada al-am Ini haji kita tahun ini Dia sudah berniat haji Bahkan sudah berangkat haji Tapi ada penghalangnya Menghidupkan jiwa manusia ini Maka dia kembali tak haji tahun itu Ini haji kita Karena dia paham man hamma bi hasanatin kutiba lahu hasanatun kamilah. Siapa yang ber keinginan pergi berbuat kebaikan Allah lalu dia tidak jadi laksanakan Allah tuliskan satu kebaikan penuh. Sebenarnya dalil tentang ini banyak, ini di antara yang yang apa namanya yang umum kita dengarkan, masyal ma kiram yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Maka haji masyal ma kiram di antara syiarnya yang paling utama adalah mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu di hari-hari ini amalan yang paling dicintai Allah, di antara yang dicintai Allah, amalan terbaik, di antara yang terbaik tadi adalah memurnikan tauhid kepada Allah Subhanahu wa taala. Benahi keikhlasan kita, benahi niat kita, Benahi tawakal kita, cinta dan harap kita, takut dan harap kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu adalah amalan terbaik. Supaya kita menjadi yang terbaik di hari-hari yang terbaik ini. Murnikan ketundukan kepada Allah dan Rasul alaihi salatu wassalam. Kita azan dulu, kita sambung setelah azan insyaallah taala. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله Asyhadu an la ilaha illallah Asyhadu an la ilaha illallah أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح

kaum muslimin dan muslimat al hadirin wal hadirat wal musyahidin wal musyahidat rahimanillah wa iyyakum jadi kita dapatkan bahwasanya perintah Allah Subhanahu wa taala dalam setiap rangkaian amalan ibadah khususnya yang hari ini atau di hari-hari fadilat -hari ini haji itu intinya adalah mentauhidkan Allah tabaraka wa taala لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لا شريك لك تدش كتب جمو ودن كده دي هاري عرفة يعني سبب على النبي صلى الله عليه وسلم سبعي خير الدعاء دعاء يوم عرفة Sebaik-baik doa dan doa adalah ibadah, intinya ibadah. Dan sebaik-baik haji al-hajju Arafah. Haji itu intinya adalah a? Arafah. Kemudian khairul doa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, doa yaum Arafah. Sebaik-baik doa adalah doa pada hari Arafah. Wa khairud du'a'i. قلته أنا والنبيين من قبل لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير سبب بيء دعاء yang aku baca dan yang dibaca oleh para nabi sebelumku adalah لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد wa huwa ala kulli syai'in qadir. Tidak ada ilah yang berhak diibadati kecuali Allah. Dia satu-satunya, la syarikalah tak sekutu baginya. Wa huwa ala kulli syai'in qadir dan dia maha kuasa atas segala sesuatu. Masyaallah Ma kiram yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini doa atau kalimat tauhid. Kalimat tauhid. Tapi ini dianggap doa terbaik. Subhanallah, kaum muslimin dan muslimat. Sufyan Ibn Uyayna mengibaratkan Allah itu maha pemurah, maha kaya, maha pemberi dan tak berkira-kira dalam memberi. Berapapun kita minta, dia beri. Masyarakat. Maka beliau katakan, Andainya antum berada di rumah orang yang terkenal kaya dan pemurah, dermawan. Siapapun yang masuk ke rumahnya, mesti dia beri pemberian. Bahkan lebih dari yang diharapkan. Apakah antum perlu lagi mengajukan proposal? Minta sedaka lagi, minta sedaka apa gitu ya? Hah? Seulang lagi. Antum masuk ke rumah orang kaya raya. Dan pemurah, dermawan. Siapapun yang masuk ke rumahnya mesti dapat pemberian tanpa diminta, tanpa proposal, tanpa pendaftaran, tanpa ampra. Hah? Terus perlu lagi antum minta-minta? Hah? Perlu lagi minta-minta? Subhanallah, memang jago pengemis antum. Ya. Nah, perlu lagi karena dia akan beri. Pasti beri. Paling-paling antum nanti memujinya menyebutnya dengan sebutan yang yang disenanginya dan sebutan yang paling dicintai Allah Allah adalah la ilaha illallah la ilaha illallah maka antum ucapkan itu dan Allah lebih tahu dari kita apa yang akan kita butuhkan sah antum besok tahu apa yang antum butuhkan besok enggak tahun depan enggak tahu kan Allah tahu tak? Tahu. Jadi Allah lebih tahu. Maka cukup antum dengan memujinya, memujanya, menyebutkan sifat-sifat keagungannya. Masyur Ma kiram dirahmati Allah. Maka disebutlah ini sebagai doa yang terbaik. Dan isinya adalah tauhid kepada Allah Taala. Baik. Yang kedua. Setelah tauhid adalah. Ha, salat adalah salat. Makanya salat kaum muslimin dan muslimat adalah amalan andalan kita. Siapa yang memiliki sesuatu yang diandalkannya pasti lebih dicintainya, lebih dijaganya, lebih dipeliharanya dari sesuatu yang bukan andalannya. Dan itulah penyelamatnya. Maka kaum muslimin dan muslimat salat adalah sebaik-baik yang amalan saleh yang Allah cintai dari kita. Oleh itu Nabi alaihi salatu wasallam menjadikan salat itu sebagai qurratu ain yang menunjukkan pandangan matanya. Arihna ya Bilal bis salah Bilal istirahatkan kami dengan salat. Jadi salat itu istirahatnya Nabi alaihi salatu wasallam. Kalau antum kecapean bawa salat ya tapi jangan ngantuk kalau ngantuk bawa bawa tidur nam. Artinya capek secara spiritual, secara mental, antum capek bawa solat. insyaallah Allah berikan ketenangan dan ketenteraman. Dan solat adalah andalan di dunia dan di akhirat. Di dunia dan di akhirat. Maka kalau antum ingin jadi terbaik di hari-hari terbaik ini, maka harus pintar mencari mana yang paling dicintai Allah daripada kita karena waktunya sebentar. Waktunya se-segenap. sekejap. Kemudian apa lagi? Hah? Rukun Islam yang ketiga. Zakat. Zakat dan yang menyerupai zakat berinfak. Sebagaimana makanya Syekh bin Bas rahimahullah taala mengatakan berinfak di 10 hari pertama bulan Zulhijjah ini bisa mengalahkan infak kita di bulan Ram Ramadhan. Mengalahkan infak di bulan Ramadhan. Karena umumnya hadis Nabi tadi. Man min al-amalu salihu fi hinna ahabu illallah min asyir hijjah. Tidak ada hari-hari yang amal salih paling cintai Allah melebihi yang dicintainya di bulan Zul Hijjah. Maka perbanyaklah memberikan yang terbaik dari infak kita. Kemudian apa lagi? Kita mulai dari rukun dulu yang mirip dengan rukun. Puasa. Sah? Puasa adalah junnah sebagai pelindung kita. Dari apa? Dari azab Allah tabaraka wa ta'ala. Siapa yang puasa sehari fi sabilillah, Allah jauhkan mukanya dari api neraka selama ha? Selama 70 tahun. Subhanallah. Berarti puasa sangat dicintai Allah. Bahkan Ketika Ramadan kemarin Allah memberikan pahala bagi orang puasa dengan pahala yang tak disebutkan angkanya. Berarti lebih daripada yang disebutkan. Lebih daripada yang dikontrakkan dan dijanjikan. Fa inna fa innahu li wa ana ajzi bihi. Aku yang beri pahalanya. Apa lagi? Ya haji. Alhamdulillah haji kita tak dapat tahun ini. Ya bagi yang tak daftar lebih bersyukur lagi untung tak jadi. Nah, nah. tapi sebenarnya kita salah. Yang beruntung tu sudah daftar keluar seatnya dah siap-siap, tapi tak jadi. Dia tetap lebih beruntung daripada kita yang tak ada niat sama sekali. Kita hanya ingin saja niat belum kan? Mereka Insya Allah dapat pahala haji. Tapi kalau besok selesai pandemi, jangan oh saya sudah dapat pahala haji Indah. mesti haji lagi. Sama dengan orang yang sekarang Dalam hadis surat imam Selesai solat subuh bersama imam Berjamaah lalu duduk sampai Terbit mata hari Tak berhadas Kemudian solat dua rakaat Dituliskan baginya pahala Pahala Haji Jadi kalau antum tak sempat juga ni haji Duduklah sejam Atau kurang dari sejam selepas solat Solat subuh sambil membaca zikir, bertasbih, baca Quran, mengulangi hafalan dan sebagainya. Bahkan sambil ngantuk-ngantuk pun tak pasal. Ya, eh, sambil ngantuk-ngantuk malam selepas subuh kadang ngantuk-ngantuk kan. Nah, kaum muslimin tahan. Maka kutiba lu hajatun tamma tuntamma dituliskan baginya pahala haji sempurna. Walaupun hadis ini persilisikan oleh ulama, ada yang mendhaifkannya, ada yang menghasankannya. Tapi wallahu taala alam ala sah anahu hasan insyaallah taala. Kaum muslimin muslimat dirahmati Allah. Jadi tak bisa ke Mekah kita bisa mendapatkan pahala ke Mekah di di rumah Allah ini. Dan tak disyaratkan pula masjid Masjidil Haram, masjid Masjidil -masjid Nabawi tidak. Di Masjid Abdul Rahman Ibn Auf juga bisa. Maka datang subuh ke sini, salat berjamaah bersama imam, kemudian kita duduk sampai terbit matahari, bukan sampai terbenam, kalau sampai terbunuh, tak ada yang sanggup orang kali ini. Paling-paling yang kawan-kawan imamnya tak sanggup juga dia sampai terbunuh matahari. Nah. Sampai terbit matahari dan tidak berhadas. Kemudian salat dua rakaat dua pula. Tak dipanjangkan, tak mesti rakaat pertama Al Baqarah, rakaat kedua Ali Imran tidak. Apapun yang tu baca nak kul trikul tak ada masalah. Nah, yang penting mudah tentu saja beda juga ya kalau baca Al Baqarah dengan yang bukan. Masyur kiram. Apa lagi? Hah? Setelah haji Idul Adha Salat Idul Adha Dia syi'an min sya'airillah Zalika wa man yu'azim sya'airallah Fi innaha min taqwal qulub Demikian itu siapa yang menta'zim syiar agama Allah Itu tanda ketakuan dalam hati Tapi kami dibatasi pada masa pandemi Karena ada PPKM Lalu tidak bisa salat idul adha di tempat terbuka. Lalu apa yang kita lakukan? Hah? Syekh? Al-aslu, hukum asalnya hari raya itu, baik idul fitri maupun idul adha, Allah jadikan penentunya kepada imam. Dalam hadis Al-Daraqud Al di Al sunan bahwa al fitru yawma yufthirun nas hari raya idul fitri itu hari beridul fitrinya umat Islam semuanya dewa lain mengatakan yawma yufthirul imam hari beridul fitrinya imam maka yang berhak menentukan pada asalnya dan suasana normal sendiri sekalipun maka imam yang menentukan apalagi di suasana yang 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 dalam kondisi seperti ini jadi hukum asalnya itu kembali kepada i, imam kita, pemimpin kita. Nanti bilang mereka bukan imam kami. Ah, ini masalah lagi ya. Masalah lagi. Lalu imam antum siapa? Imam antum siapa? Gitu. Kau muslimin dan muslima dirahmati Allah. Yang kedua, kan kadang-kadang terjadi hal yang agak lucu dulu ketika disuruh solat berjamaah yang hukumnya wajib, mereka marah sama yang nyuruh. Sekarang dilarang sementara untuk solat yang sunat. Salat Idul Adha kan sunat wakat. Dia pula yang marah. Ya dulu ketika kita bilang, ayo solat fardu, zuhur, asar, maghrib, isya, subuh berjamaah ke masjid. Ustaz jangan keras-keras Ustaz. Ini masalah sunat kau dijadikan wajib. Ya tak? Nah sekarang masanya Kok yang sunat dijadikan Saya ulang lagi Saya kembalikan sekarang bolanya Yang dulu antum lemparkan ke saya Ketika saya katakan Siapa yang tak hadir solat subuh berjamaah Atau solat isyak berjamaah Kata Abdullah bin Mas'ud Di masa mereka bukan masa kita Tidaklah meninggalkan keduanya Kecuali orang munafik yang jelas-jelas munafiknya Lalu kita dibilang Ustaz ini keras sekali ceramahnya Masa yang sunat apa namanya yang apa yang sunat dikatakan wajib. Sekarang tidak Setika dilarang dengan alasan yang jelas alasan kesehatan jangan solat Idul Adha karena kondisi tidak kondusif. Akhirnya kita seperti memposisikan itu sebagai suatu yang wajib, sesuatu yang wajib padahal yang yang sunat. Padahal dari sisi dalil jauh lebih wajib solat subuh berjamaah solat isya berjamaah, solat maghrib berjamaah di masjid daripada solat idul adha dan idul idul fitri. Makanya jangan berlebihanlah. Tapi kalau antum bisa sembunyi-sembunyi urusan -sembunyi, antum itu. Dulu ada kawan-kawan kan dilarang pergi haji tapi pergi juga. Ya pergi haji tanpa izin kan melawan pemerintah. Ya tak berdosa tak? Dosa katanya. Cuma siapa yang haji dan ikhlas hajinya bertobat di hajinya terhapus dosa tadi sekalian katanya. <laughs> nah, ini kalau tuntut termasuk yang seperti itu pandai pandai ber, apa namanya berhilah itu urusan antum sendiri. Akan ya sebagian kan masih zona hijau, sebagian zona abu-abu, sebagian zona tidak jelas. Gitu. Ala kulihan, maka ikuti panduan yang sudah ditentukan kaum muslimin dan muslimat dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Idul Adha mubarak dengan solat idnya, mendengarkan khutbahnya Saking hampir wajibnya Sebagai ulama mengatakan wajib Sehingga orang yang tak boleh solat pun Dimestikan hadir untuk menyaksikan dan mengaminkan doa Yang diucapkan pada hari itu Sudah ada korban lagi Ustaz ya? Korban Hah? Korban yang namanya korban itu tanda cinta Tanda cinta Maka kalau antum sudah berikan kepada yang kau cintai, antum lagi yang ngaturnya, Hah? Antum lagi yang ngatur, ndak kan? Kau sudah diserahkan kepada yang dia ke kau cintai, ngatur lagi masih begini masih ndak? Demikian juga yang korban ini, sedalam apa cinta antum, sedalam sebesar itulah pengorbanan yang aku berikan. Makanya Nabi Ibrahim dapat gelar Khalilullah, karena cintanya kepada Allah. Tak bisa dikalahkan dengan apapun Anak yang sudah ditunggu 80 tahun lebih Tak mengalahkan cintanya kepada Allah SWT Anak yang sudah lahir dan lama ditunggu Harus terpisah daripadanya Ditinggalkan tempat yang tak ada sumber penghidupan Sekalipun dengan istrinya Cintanya kepada istri dan anaknya Tidak bisa mengalahkan cintanya kepada Rabbih Akhirnya dia tinggalkan anak yang sudah mulai bisa berusaha dan diharapkan falam mablagu sa'ya diminta lagi oleh Allah Subhanahu wa taala ya bunayya inni arafil manami anni azbahuk. fanzur madha tara wa hi aku dapat perintah dari Allah dalam mimpi aku mesti menyembelihmu bagaimana pendapatmu subhanallah anak yang biasa dengan ayah yang demikian terbuka dengan anaknya komunikasi yang senantiasa jalan dia pun dengan senang hati menerima karena dia tahu ayah tak pernah ingin menganiaya. Maka dia bilang, ya abatif almatu Umar serta juduni insya Allah minas sabirin dan ibundanya pun tak kalah. Mereka pun dengan ikhlas dan rela, karena sudah selalu sering diuji dan ujiannya besar besar. Siapa yang biasa diuji dengan ujian besar, maka akan dan lulus, maka ujian ujian baginya semakin ringan. Karena dia paham, pasti ada solusi dalam kesulitan. Pasti ada jalan keluar dari masa-masa sempit dan sulit. Dan memang Allah berikan. Maka dengan tenang Ibrahim, saya siap melakukan sekalipun yang kau minta belahan jiwa. Sebuah cinta yang lama ditunggu dan diminta. Masyarakat kiram dirahmati Allah. Oleh sebab itu, setelah kita berniat berkorban, anggap itu sesuatu yang bukan milik kita. Dan memang bukan. Maka serahkan pengaturannya kepada Allah Taala. jangan ada kepentingan yang berkorban di dalamnya, jangan ada kepentingan panitia di dalamnya yang adalah yang ada adalah perintah Allah dan murnikan untuk itu, itu untuknya. Barangkali ini yang dapat kita sampaikan malam ini. Mudah-mudahan yang ber, mudahan bermanfaat sebenarnya masih banyak yang perlu diingat tetapi mudah-mudahan ini mewakili sebagiannya. Mudah-mudahan kita menjadi yang terbaik di hari-hari yang terbaik ini dengan mengikuti yang terbaik di antara umat manusia ini yaitu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terima kasih dan mohon maaf enggak ada pertanyaan ya. Kan baru mulai saya. Ya baru mulai jangan bertanya tanya-tanya dululah. Besok-besok aja, pekan depan. Eh, bulan depan ya, bukan pekan depan ya. Bulan depan kita sekali sebulan aja nang Alhamdulillah barakallahu fikum wa taqabbalallahu minna wa minkum wa dan lebih dan kurang mohon dimaafkan. وصلى الله على نبينا محمد وسلم وسبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته